abo 40 kg ni time wo balance khoh khe ye bung no ri yag nai. Ri yag ou. Abo dei khe chini thing yo talent, gian hingnaima, idea hingnaima, baha brouh khe chung no baoh ye ri. Abo chung mkha khe choung la khe, bchi ya ongnaima pho kroi, si ya nai pho kroi. Ong bo ye chung, be gnang gristi ong khe, ang pho ong chung mi. Kmamo bai le koi tong sleh ba. Chá ni se mchu ou. Hing khe Isor no pho chung saing ou. Mai ya. Mang bo Isor no chung saing ye mai ya. Abo mai ya ma khe bodei ong khna hing ye ang ma choung mi. Aini thing yo le Isor ang talent rimo le, sisa, English na, sechi. Sechi jora wo aini kamung simo pho abo suh, rungmo pho abo suh, akhe tangmaimo pho abo suh. Kau wo. Hing khe abo ni ang sechi khui le pai ya ong tong si khe, ubo 15 kg se bo, chote ba, moi kani ye, kuntel kani rao no, brao bai baha mai nai hing ye, brao paimo so pho pai nai hing pho le, aini mmang le drao ya. Aini chimaimo khe ang la khe. Ong bo ye bo Isor ni lama, bo Isor ni samung wo pho, abo dei no dai tongmaimo. Bem sichu guru monto kapai kha, ang pho jug jug bosi bosi tong ha le, to sna tono ba mundri pho ha wo khe ya. Isor samung pho tang ou, saung saung mundri samung pho ang tang ou. Are pho tini krung ri ye ang le dasi pho kamai ya. Sichu kanai le hor bai sa. Abo dei khaoh pho chini khaphang wo mai mai ou, kau wo nang no mai hing ya. Mai mai ou hing kau se. Abo le tma bo ye chung mai mai ya hing khe, Isor saikhouhmo hing ye brouh tong ou, Isor choungkhouhmo hing ye brouh tong ou. Abo brouh ya khe, tini bini yakmar bagra hing ye, abo le abai se. Ong bo ye sichu, dasi, daboi sichu. Ye ong ni rao le, brao le logo ni sleing se. Brao no ktor de hing no, ang le ktor hing ya, brao le sleing. Dormo ni, tuiphang ni, tuiphang ongmo le, abo tuiphang rao le sleing se. Brekhe sleing, proja rao no moi ye tong yag nai. Sleing. Ong bo ye sleing ni tongmung. Sleing ni tongmung no, brao tui ye, brao ni akol wo, brao ni tongmung wo, brao ni hingmung wo, brao ni tangmung wo, chámung wo krung ye. Abo sleing ni tongmung ma se, kroi tong sing khe, abo bini proja rao le nai ye sung nai. Bukti ma se sung nai. Ong bo se, tini tuiphang le, emne emne khe ye, tuiphang ongmai ya. Isor keha choungmo ong sing ya khe, ang tuiphang chánai hing khe mai ya. Ong bo wo se, aboro se talent hingmo tei bo ang sa, bo panda, dormo ni achar wo, bo panda, achar sunglaimo, bo panda, brao khe master no ong ya, chini sichu, dasi, guru, dormo guru, montor khe chini master. Khe master kroi khe satro kroi, satro tong khe master pho tongnai. Ong mi chung joto nangmo ang le proja sei. Tma, montri ha ni ba, kotok toron ha khe ba pai ha le. Hingmo bai pho pai ya. Ang pho proja ongmo dei, proja ha pho, aboro aini pho, baoh panda Isor, steh ching ye, steh ching ye, kotor souh ye, Isor baoh panda chung no, jan jan ni baoh pho tongmo dei, chini tangmaimo jora, hingmaimo jora wo, chung jan jan, tanglai nai, hinglai nai, si nang no sisa ma sa ou. Akhe tini ang bo kau sa hingmo, aini slái skang skang bo chini dasi rao, sichu rao, monto rao, guru rao, buai buai no no sa khnari nang na, ang le khna pho khna phai ya, are phi pho ang le taoh wo se sini tong mi tong ye. Tini nang ni sahka wo ang se, ang khui le bodei ya kau le sa nai tong mi ya do, bo ni khaphang bai sa phung ya. Ekta taoh wo achouh ye hothat wo chini soinaiha bai, nung se Isor kau saphi sdi hing ye, khaphang wo tongwi sakhaimo nung bo sa di hing ye, ukti kamo ye taoh wo bo sa ye, nang no khnari se, hothat wo ukti kaya khe samai ya hing ye, nang thing yo ang khoma sai ou, tini ang khe nang no khumai ong ya, ang pho nang dei se, taoh se sung tong ou, tei pho ang sa thanngmo, bo singhason ni khe mungma, achouh mungma se ang le, buju se maipai ya khou. Hingmo dei yo, taoh se sung tongmo, bo wo kau bangma ang sa ha, sakromo rao tong khe nang thing yo ang sa ou, khe Isor ni kau wo ang sa thanngmo ma, boi thainoi, kau thainoi, sleing ni baihkhouh naima, sleing ni chung no tuikhouh ye, tuikhouh yagmo ma, abo sleing wo chung tuinaima, sleing wo chih khe rao chung khlaimo thaiha, thainoi ni ma khe dormo, khe dormo hing ye chung lalai ye tuilaimo, abo dormo ni kautma khe achar sungmo, hingmo bo thainoi, nang no ang tini yo sa narimo, joto sahka wo Isor Ram Raja ni asirbad ri ni.